En esta Navidad, Lucky Motors premia tu preferencia. Si eres cliente de Activa Motors o Motos Wansin, desde ya ingresas al sorteo de una Trimoto 0 kilómetros y una moto lineal 110. Gracias por preferirnos. Y pensando en nuestros clientes, sortearemos este 23 de diciembre a través de Tarapoto Noticias y por el mega sorteo navideño de Televisión Tarapoto. No te quedes y tú también súbete a Lucky Motors. Lucky Motors, la potencia que necesitas.